Ngai na shaga mying gaw Wunnaw Nawm Ai ngu rai nga ai. Karai Kasang magam gun hta tsap lu ai majaw chyeju dum ai, Chiang Mai Wunpawng Hkristan nawku hpung hta hpung magam bungli hpe gun hpai nga ya, lam amyu myu jaw America de du wa ai ten hta, ndai mungdan studio a lam chye lu sha n-ga, ndai gaw ga shaga na, shachyen shaga let, mungdan shara shagu de du nga ai anhte amyu sha ni hte hkrum tsup lu na ahkaw ahkang lu majaw, grai kabu chyeju dum ai hku rai nga. Ndai Karai Kasang anhte hpe galaw na magam bungli law law jaw da gaw, n galaw n mai re magam bungli ni nga ai. Byin mai yang galaw, n galaw tim n ra re bungli mung nga ai. Dai hta ngai mu gaw, ndai mungdan studio ngu gaw, n galaw n mai gaw langai lawm ai. Ayaw shada lam law law gaw nga na rai tim, ndai ahkyak gaw, ndai Karai Kasang a mungdan ga ntsa e mung dik wa u ga ngu i, ndai anhte shada da chye ai hta Karai Kasang a yaw shada lam hpe anhte yawng bung ai hku chye na ahkyak ai ngu mu lu ai. Grau na ndai Christmas ten re majaw, Christmas mungga hku mung rai na, n-gun jaw hku mung rai na, dai majaw, ngai gaw grai kabu hku rai nga, Karai Kasang hpe shakawn, ndai chyeju lawm ai bungli rai u ga ngu mung shaman mayu hku rai, ndai mungdan studio hpe. Woi galaw ai ni, shang lawm ai ni law law rai nga, anhte galaw ra law law ngu hta, anhte amyu sha hte seng ai lam, anhte mungdan hte seng ai lam, ndai wenyi hte seng nna, Karai Kasang mungga hpe gaja wa lu la nna, ndai hpe asan sha chye na wa ai kung hpan wa Hkristan magam bungli hta mung ndai mungdan studio ahkyak nga ai ngu mu lu ai. Ya Christmas re majaw, Madu Yesu Hkristu sa wa ai ten hta mungkan de, shi gaw kabu lu na, ndai simsa lu na, sharin shaga Karai Kasang hte matut ya rai nga. Rai timung, ndai anhte malap ai kun, gara hku kun, ndai Karai Kasang jaw ya mayu ai myit simsa ai lam hpe n lu la ai ten grau law ai majaw, hpa majaw i ngu ga san, ngai kaw mung nga ai, mungkan ting na Hkristan ni kaw mung dai nga na re. Dai majaw, anhte Jinghpaw, ndai shara shagu du nga anhte amyu sha ni kaw mung ndai ga san nga na ring ngu kam ai. Dai majaw, Mahte laika gaw, anhte chye i, Mahte laika 1 gaw, shangai sa wa na Yesu Hkristu a mying Emanuela nga, Karai Kasang anhte hte galoi mung rau re nga, rau nga ai gaw chye tim, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang jaw na, Karai Kasang a chyeju hpe hkum hkum n lu hkam la zawn nga, ya anhte mungdan gaw grai yak ai, galu galang n tsun ra ai, Karai Kasang gaw mahtai tam ra ai, anhte mahtai amyu myu tam tim Karai Kasang gaw n tam jang gaw, dai myit simsa a lam n lu la hku na, kaga gaw mahtai mai tam ai le, lu na, sha na, bu na, hpun na, mungkan gaw mai tam ai, hpaji mungkan gaw mai tam ai, ndai mungkan gaw n mai tam ai gaw, ya Madu Yesu Hkristu la sa wa myit simsa a lam rai nga. Rai jang, gara hku lu na ngu hta, ndai Yesu gaw Yawhan 14 kaw tsun ai le, ngai gaw lam re, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai nga, ngai ndai hpe wa dum ai. Dai majaw, anhte hte rau nga ai Karai Kasang gaw tengman ai lam mung re da. Rai jang, dai ni anhte gaw ndai tengman ai lam hpe n lu magra ai ten law law nga ngu ngai dai hku mu ai. Hpa rai nga yang, tengman ai lam galaw na, tsun na, tsap na hta, jaw ai hpe galaw ra ten rai nga. Dai majaw, mungkan gaw jaw hkra nga ai. Tinang du ai mungdan hte nhtan n shai hkra, dai mungdan hte htap htuk dik ai hku jaw hkra shakut nga. Jaw hkra shakut yang, ndai Karai Kasang a teng ai lam hpe n dum shami mung, anhte shingdu dat kau chye ai dai langai mi. Mungdan shara shagu kaw jaw hkra nga ai, ndai gaw mungdan hku tsun ai. Myu sha hta mung jaw ai hku nga ai. Nawku hpung shagu hta mung jaw ai hpe shakut na nga ai. Dinghku kata mung jaw hkra shakut nga ai i? Jawng laika, hpaji sharin ai ten hta mung jaw hkra, anhte sawn na, sharin sara sarama ni hpe tang ra. Rai jang, ndai mungkan gaw byin mabyin, English ni physical salvation ngu rai nga. Ndai hpe jaw hkra galaw ai majaw, ndai spiritual salvation ngu ai wenyi hte seng ai tengman lam hpe anhte shingdu dat chye ai. Ndai Christmas ten myit yu ra ai ngu ngai mu ai. Dai majaw, Yesu gaw ngai gaw lam re, tengman ai asak mung, tengman ai hte asak mung shi re nga jang, ndai lam hku sha n rai yang, Karai Kasang hpe n mu lu ai da. Karai Kasang hpe n mu lu jang, shi jaw ai simsa lam mung anhte lu la na yak ai. Dai majaw, ya ngai aten kadun mi kaw n-gun jaw mayu gaw, tengman ai lam hpe lu magra ai ni tai na, ndai myit mada hku re. Ndai mungdan studio kaw lamang amyu myu hta ndai tengman ai hpe lu magra let, lam shagu hpe galaw ra na mung ngai shadu ai. Rai nna ya ngai na ndai gara hku shachyen shaga ga nye ga hpe madat yang mung, tengman ai lam hpe kaja wa tam sai kun, kaja wa lu la sai kun ngu ahkyak ai. Mu anhte sara kaba ni tsun tsun re i, jaw hkra galaw na gaw loi ai, rai tim n teng ai nga, ga shadawn anhte law law na ga le i, lauban langai mi shi ma hpe shangun dat ai, jahpan bai wa tang ai nga i, gat mari ai gade gaw gade, gade gaw gade, u shan joi gade mari sai, hkying gade ma sai nga, bracket kaw tai chyet nga i, yawng pawng dat yang, shi hpe jaw dat ai gumhpraw hte shi jai ai gumhpraw hkrak rai taw nga, jaw taw nga. Rai tim dai jahpan gaw n teng ai. Dai majaw, tengman ai lam a hpang na jaw ai re majaw, dai jahpan tang ai shangun ma gaw, shi myit simsa lam n lu hku ra nga, ndai jaw hkra galaw n kalang masu ra. Dai majaw, anhte mungkan ntsa jaw hkra galaw kaw she, shada da mung masu kau ra ai, shada da mung hpa zawn n nawn kau ai, Karai Kasang hpe pyi n dum shami anhte masu kau ai. Rai jang gaw, tengman ai hpe tsan nga ai ngu. Tengman lam jum yang gaw, nang ma nang ma n lu na re. Tengman ai lam hpe tsun yang, masha ni ma n ju na re. Rai timung, Karai Kasang nang hpe tengman ai lam magra yang, nang hpe ra ai. Shi mungga hte maren, anhte hte rau re nga, dai hku re ai ni a ntsa Karai Kasang rau nga ai. Ya, jahtum daw amyu sha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Nang du ai shara shagu hta nang jaw hku nga ra ai majaw, tengman ai lam hpe malap kau ai aten mai nga ai, hpa n ra ai hkap la ai. Rai timung, anhte garai n rai shi ai, anhte galaw na lit grai naw nga ai. Dai tengman ai lam hpe mung lu magra hkra galaw nga ai ngu ai ndai vision i shingran, dai shingran bang da yang gaw, anhte Karai Kasang mung lam madun na re. Mungkan ntsa e n hkum tsup timung, ndai kaja wa Karai Kasang a tengman ai lam the truth hpe jum yang, anhte lawt lu na, lawt lu jang gaw myit mung simsa sai. Myit mung simsa jang gaw, Karai Kasang hte grau ni ngu hkam sha, Karai Kasang hte grau ni jang gaw, jahtum e tsun da, sumsing mungdan mung Karai Kasang hte mung mu lu na re nga. Dai majaw, gade yak timung, gara kaw du nga rai timung, buga de ayak ahkak re anhte grai chye nna, rai timung, kyu hpyi ya htai lai na anhte hpa n lu galaw, rai tim, tengman ai lam hpe tam ga, tengman ai lam hpe mahtang magra ga, kaga hpe kabai kau ga ngu n tsun ai, kaga mung galaw na, dai Karai Kasang a tengman ai lam hpe lu magra yang, Yawhan laika 8 rai sam sai. English hku, "The truth shall make you free." Tengman ai lu magra yang, anhte hpe Karai Kasang lawt lu ai lam jaw na. Dai majaw ya anhte myit mada nga ai myu sha lam, anhte myit mada nga ai mungdan hte seng ai lam, anhte myit mada nga ai shawng lam yawng hkum tsup wa na matu, ndai mungdan studio mung grai ahkyak nga, dai hta anhte hkum ting dek mung, tengman ai lam hpe tam ga, ya tengman ai lam hte seng nna hkum hkum tsup tsup gaw, aten kadu n rai majaw n tsun ai. Rai tim, hpa baw gaw tengman ai lam ngu ai hpe anhte matut manoi mung lu hka ja na myit mada ai. Rai nna, ndai Karai Kasang a tengman ai lam hpe magra lu hkra, shakut shaja ai ni tai sa wa na matu, ndai Christmas ten hta kadun hku nna ngai n-gun jaw mayu hku re. Ra rawng gawng kya lam mung anhte shada jawm n-gun jaw, anhte gaw jahpoi jahpyak shatan hkat na de shawng rai mat mat re. Dai majaw, shada n-gun jaw nna tengman ai lam hpe jawm tam let, dai ni du sa wa Madu Yesu Hkristu hpe lu la nna, tinang nga nga shara kaw kabu lu u ga, pyaw lu u ga, jahtum e myit simsa ai chyeju yawng rap rap ra ra lu la u ga, ngu ndai n-gun jaw ga shaman ga Karai Kasang mungga daw chyen hte ndaram mi tsun shaga hku re, grai chyeju kaba sai.